Hello, hello, tuini khal zir ding a thar kan nei lal a. Tuini kan zir ding mi expression chu to rain on your parade. Chu ti si lo le, to rain on my parade. Sorry to rain on your parade, Plankton. Rain on your parade. Hey, I don't wanna rain on your parade or anything. Don't rain on my parade. He's gonna rain on my parade. You're raining on my parade. With Jason. To rain on your parade. To rain on my parade. To rain on his parade. To rain on her parade. Chu ti si lo le, to rain on their parade. To rain ti mi chu ruah sur ti. Parade, parade ti mi hi Lai ṭawngin ka thei chiah lo ve. Kawl ṭawng khalin ka thei chuong lo. A zukin ka lo hmu ning aw. Aw, hi mi zuki kan hmu mi hi parade tiin kan ko. US rama chun Thanksgiving Day ti vek an nei ti. Chun ziang an nei lai, 4th of July, Independence Day an nei ti. Aw, kha vek an ni sunglawi ni ropi a khan zuki kan hmu mi hi mi parade hi an tuah ṭheu. Parade ti mi chu mipi in ti aw, mipi tampi in lam an zawh. Chun a lan tlan keng nuam zetin, lungawi zetin chan an hman ni a si ti aw. Okay, von ruot, nan mitthlam a von suai u la. Hi ti an tuah rero, lungawi zeti chan an hman lai, parade, parade an nei rero lai a, ruahpi thlur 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 tin rong sur bang ta se la. Nan mitthlam a von suai u la ti, ziang an bang pei? Lungawi lam si nawn loin, riahsiatna ka a chang ding ti. An thil tuah tum mi, an tum ta mi pawl, an sisin mi pawl tla, a siat ṭhe ding ti. Kha mi kha, hi mi expression, to rain on a parade, ti mi umzia. Hi mi expression, to rain on your parade, your parade, hi tawki parade a ti mi hi, kha ti lam zini va va chiam chau kha si nawn loin, thil pakhat khat tuah dingin a tum ta mi kha a sim duh mi. Ti aw. Okay, chu ti a si le, to rain on your parade ti umzia chu, thil pakhat khat tuah dingin a tum ta mi kha, minung pakhat khatin, chu ti si lo le, thil pakhat khatin a lo siat suah sak. Kha mi kha, to rain on your parade. Chu ti a si lo le, to rain on my parade a ti mi umzia chu, ka thil tuah tum mi kha, mi pakhat khat a si lo le, thil pakhat khatin in siat suah sak. Ṭhimna ka hi tin ka von sim ning. Thaizing khi picnic fe ding ka si ti. Chun zan tuan ten ka it, ka it, ka it ti. Zing ka hong tho chu ruahpi a mak a makin rak sur ti. Thlur, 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 thlur. Kha vek chan a, "Oh no, it has rained on my parade." Ka tum ta mi hmuah hmuah a siat ral ṭhe. Chu ti a si lo le, ṭhimna ka, nang khi thaisun hnaṭuanna chawl kan von ti ke. Na awl ni a si ruanga na rualpi pawl thawn panchen nan fe tum kan von ti ke aw. Chun kha tawka nuam zetin chan hman nan tum ti. Video tla kan zuk aw ding i, chun datpung tla mawi zetin kan zuk ding i, Facebook-a kan tar ding tin nan sik kui in ti aw. Chun thaizing a rong kim ngai ngai. A rong kim i panchen nan va fe chu, khai panchen khan rak khar. Zohman luh thei lo tin chan rak tar. Kha vek chan a khan, "It has rained on your parade." Ti aw, nan tum ta mi hmuah hmuah a siat ṭhe. "It has rained on your parade." Kan fiang theinak dinga example kan von ngai ta ding aw. What's that? A present? Diamond earrings. They are for Sue. Wow. I don't want to rain on your parade, but Sue just got engaged. What? Engaged? She's gonna get married? What? What's that? A present? Diamond earrings. They are for Sue. Wow, I don't want to rain on your parade, but Sue just got engaged. What? Engaged? She's gonna get married? What? Okay, mi tui example kan ngai mi a khan, tlangval pakhatin a falanu kha present, letsong a pe tum ti. A va fe, a va fe lamzina a rualpa tong i, Na fala nu chu ziang tlangval dang thaw ngaizawng zo si, tu hi an let ṭhat tum si rak ti ti aw. Kha pa chu ziang a chang pei. Te kuai si mei ti, chem, tuabi, ziang hmuah hmuah a tum ta mi siat the. His parade has been rained on. Okay, hi zatin kan duh tawk ding aw si le. Kan fiang thei dinga ruat sela. Next lesson-a kan tawng aw sal ding aw. Bye bye.